wedi aled ap Dafydd. Dwi'n ohebydd yn y BBC ac yn gyflwynydd ar raglen newyddion naw hefyd. Dwi'n gyn ddisgybl yn Ysgol Tryfan ym Mangor ac yn gyn fyfyriwr ym Mhrifysgol Bangor. Rhan y BBC 15 mlynedd yn ôl erbyn hyn, i ddechrau fel gohebydd dan hyfforddiant, sef dyna beth y teitl bryd hynny yn yr adran chwaraeon, a mi ges i brofiadau anhygoel fel gohebydd a fel sylwebydd gan amla yn dilyn tîm peldroed, tîm rygbi Cymru a tîm peldroed Cymru ar draws Ewrop ac ar draws y byd, a profiadau byth gofiadwy hefyd fel mynd i gemau'r gymanwlad yn Awstralia, cwpan rygbi'r byd yn Awstralia a'r gemau Olympaidd yn Athen. Ond ers hynny, dwi wedi arall gyfeirio rhywfaint a wedi ymuno hefo'r adran newyddion i ddechrau fel gohebydd chwaraeon newyddion a raglen newyddion, a wedyn fel gohebydd gwleidyddol am dair blynedd yn ohebydd yn San Steffan yn Llundain, a wedyn dod nôl i Fae Caerdydd wrth i'r broses ddatganoli fynd yn ei blaen. Ac mae'n rhaid i mi ddweud, pe na bawn ni wedi dilyn gradd, dwi'n meddwl, drwy gyfrwng y Gymraeg a wedi cael addysg cyfrwng Cymraeg, fyswn i ddim yn fan hyn heddiw yn siarad efo chi ac yn siarad ar y radio a'r teledu yn ddyddiol. Mi fyswn i o bosib yn gallu gwneud fy swydd, ond mae'r ffaith fy mod i'n siarad Cymraeg wedi rhoi y cyfleoedd ychwanegol yna, ac mae o'n un arf arall sydd ganddo chi. Nid yn unig allwch chi ddarlledu neu weithio drwy gyfrwng y Saesneg, ond mi allwch chi ddangos bod chi'n hyblyg iawn hefyd ac yn aml dalentog, os liciwch chi, drwy hefyd allu gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg. Yna pam fyswn i'n annog unrhyw un i barhau ac i ddilyn addysg drwy gyfrwng y Gymraeg.